Chiburaburu nigo chiabete chikoenekigwa agwo rituko ria igoro bosio bw'ebunge y'ecounty ya Nyamira. Magega y'egati y'aba MCA komogania komosokia omonogeri bw'ecounty eyio Enock Okello. Koreng'ana nabarabwo nigo babeire bakomochia Okello kobwatikana namamocho y'okounereria aba MCA anene ase ogotabwatoka chibesa gochia ase abisi chie chiwodi aa erinde goikerania obokoreri Naboigo gotabwatia amarago korwa ase ekiombe keria gia esasi, ekio gegwanchera abakori emeremo anene aba MCA abachore konyora eng'eria yabo, naboigo gokora ogwanchereria gochia ase ekerenga gi'okoenyorera enibo gochia ase ensemo eria ya Public Service Board.